Tu vois quoi? Tu vois le feu? Ouais, normalement on voit le feu. Et jusqu'à là? Peut-être pas, on va peut-être pas voir les têtes, je sais rien, mais je vais essayer, on verra. Et ça fait vraiment du bien, franchement. Ouais. Ah, t'as mis les deux grosses branches comme ça? Oui, parce qu'après je vais rapprocher pour mettre dans notre. D'accord. Tu vois que franchement ça... Une fois si il a bien pris un peu de cet à péter, mettre le reste pour le soir. Ah voilà. Comme ça, Ah, tu vois que ça prend bien quand même, hein. oui, Le bois est quand même bien. oui, oui, parce qu'il pleuvait pas pendant. Il n'y a pas plus trop fort, je pense. Quelque part. Une nuit, pour un bois comme ça, pour que ça rentre au milieu, il faut quand même qu'il flotte. Ça soit vite, ça soit vite. Là, on est vu peut-être. Normalement, je pense que oui. Oui, mais parce que là, on est encore dans le champ. C'est un peu sombre, on est dans le champ. Oui, mais on est dans la lumière du feu, peut-être. Oui, bah, justement, comme ça, au moins, on verra, ça va, la première vidéo. On verra bien. Oui, on continue les feux sur la chaîne. Oui, tout au moins essayer de, même si c'est une petite vidéo, d'avoir tout au moins la première, un essai, quelque part. C'est pas plus mal. Alors, surtout, faut pas que je mette le couvert parce que j'ai la clé de la voiture. Ah putain, ouais, là, alors là, je serais trop dans la merde. T'as vu? Non, merci. Donc, oui, je sais. Moi, je les aime bien de temps en temps. ouais, c'est parce que j'ai la finance de l'enrouler. C'est plutôt ça. Après, dans la flotte, quand tu as les mains complètement trempées, là c'est impressionnant. Ouais. Parce que tu as déjà roulé, c'est clair. Ça, c'est quand même mieux. Parce que des fois, je ne filme pas. Parce que ça tombe tellement. Et ouais. Je n'arrive pas à les rouler entièrement parce que ça pète. C'est quand même chose, je pense que j'ai une idée, mais qui est beaucoup meilleure. Ah, on va faire comme si de rien n'était, tranquille, détendu. Ah ben, c'est pour le laisser ça. Ça, c'est mon. Oui, c'est que j'ai pas fait. C'est bien équipé. C'est là, Ouais, je l'avais vu sur oui, j'ai fait une vidéo. J'ai la même qui a fait ça. Oui. C'est une. Avec deux faces différentes. Elle est bleu-vert. Ouais, c'est la même. Je l'avais en plus. Ah, si elle va bien, c'est. Je sais plus le nom, c'est aussi une marque connue en plus. Là, c'est la Castorama. Oui, moi aussi. Oui. Ouais, c'est des bonnes pièces. Ça peut être une Fiskars peut-être? Non, ou Bord, ou non. Oh oui, peut-être des trucs, comment ça s'appelle qui font des sécateurs aussi. Ouais, je pense que c'est plus le nom. Ouais. Mais ça, c'est des bonnes, ça. Oui, franchement, là vraiment ça suffit. Après, les autres que j'ai vu aussi, les Falkniven, là où ils parlent, Mais je sais plus. moins grand et tout, plus léger. Mais bon, plus large aussi, il faut une autre là parce qu'il va bien là. Et les Falkniven, il va bien. Ouais. Mais celui-là, il m'a coûté 7 €, je crois. Et les Falkniven, c'est 15. Pour les mêmes résultats. Avec la petite lampe, c'est laquelle celle-là? Bah, ça, c'est un truc sur Mini in the Box, ça m'a coûté. Ah oui. Bah, ça, en général, c'est la même couleur, mais je l'ai pas vu. Et j'ai acheté une dizaine parce que ça fait zoom. Ouais, ça c'est bien. J'en ai une bonne aussi. Et 2 € parce qu'il y avait une solde de 80%. Cher. Et frais de port offert. Oui. J'ai acheté 10, pas 25 €. Tic-tac, toute ma famille, tout, même les copains, ça, tout c'est bon, est ça. équipé même. Ah oui, c'est pas grave, parce que j'ai acheté d'abord une pour voir, parce que et je l'ai reçu, je dis non, c'est tout, ça, oui, donne-moi ça, c'est du plastique. Ouais, c'est ça. Parce que j'en ai donc la même dans mon gilet pour bosser, et à la force, c'est opaque. C'est montissant, mais moi j'en ai une, c'est parce qu'on va pas le voir. c'est pas étanche. Je vais aller le chercher. C'est vraiment la bas de gamme, hein, mais ok, pour 2 € ou 2,50 quoi. Allez. On va peut-être pas
voir trop ce qu'elle donne, mais Et là, il y a une firme qui vient de me contacter. celle-là elle fait 39 €. C'est la marque, c'est le Limitor. En fait, c'est la S1. Oui. Et celle-là, elle éclaire bien parce que, regarde, Ah oui. Ah, oui. là c'est Oui, faible, faible, hein. là c'est fort. Et si on reste normalement, voilà, c'est ça. Et après, elle soit. Allez, ça. Oui, plus que c'est ça. Celle-là, elle est Mais costaud quoi. rien à dire. Mais bon, combien t'as dit? 39 €. Voilà. Et elle est étanche aussi? Je pense. Oui, il y a un joint, il est étanche. Oui. Et normalement, elle est résistante au choc, mais Oui, je m'amuserai pas à ce Non, faire. non. Pas n'importe quoi non plus, ça sert à rien. Moi, il y a une boîte là qui me contactait. True Light. True Night. Oui, bonjour monsieur, américain. On aimerait bien, bon, ils m'ont écrit en anglais, que vous fassiez des rétex sur nos matos, sur nos lampes. Là, c'est comme j'ai fait avec Comme qui? Julien. Julie. Jules Boussera. Ah oui, il fait ça aussi. Il a fait aussi pour. Il y a eu deux lampes de poche, une petite, après il y en a une fort grosse. Je vais tester et tout. True Night. C'est possible. Ah oui, ça se peut. Après, il y a eu le hamac. Ah oui, cool. T'as pas vu sa dernière vidéo avec le hamac, le Mammoth? Il est géant. Ah ouais. À 4 dedans. C'est censé, tous, autant le petit que le Mammoth, ils sont tous censés supporter 250 kg. Il était 4 dedans. Ah oui, il est sponsorisé lui aussi. Bah, sponsorisé, oui et non. Disons que quelque part, il y a eu l'opportunité de. Bah, sponsorisé, c'est pas de- ça, mais d'essayer, eux ils utilisent, voilà, on t'envoie les matos, tu la gardes et tu fais Et une puis, petite vidéo pour mais les ouais, voir. voilà, C'est cool. tu fais une vidéo, Très bien. ça te fait une pub, surtout que c'est une chaîne, et en général on fait ça avec des chaînes qui fonctionnent, Oui. c'est une chaîne qui fonctionne, Bien sûr. donc quelque part il y en a beaucoup qui la regardent, et Oui, ça, voilà. ça fait acheter. Et là, D'ailleurs, oui. moi j'ai acheté le mien parce que Parce que tu j'ai as vu vu ça, la vidéo, oui, tu vois. voilà. Et moi, c'est la première fois que ça m'arrive. Et moi, je vois le mail et il m'envoie un link sur un truc où tu peux l'acheter. Donc je lui ai répondu un peu sec, tu veux que je t'achète j'ai pas dit, mais Oui. petit truc pour que je fasse une vidéo. Et non, pas du tout, non, c'est juste pour que tu vois qu'est-ce que c'est. Mais si ça t'intéresse, tu nous dis et on te l'envoie gratuitement. Et après tu dis, ah oui, d'accord. Ouais, souvent c'est comme ça qu'ils font Ok, oui. un requête, Voilà. c'est intéressant. Comme Comme ça, les ils choses disent, pour rien. oui, voilà. Mais c'est Ils marrant, vont c'est m'envoyer sur, 2 lampes là pour tester. sur les chaînes, il y a toujours des jaloux qui disent ouais, de toute façon, Il tu suffit le vends, d'une. ouais, Oui, voilà. bien sûr, ça c'est normal. Mais moi je suis, parce que je suis contacté au moins une fois par mois par des gens qui veulent mettre la pub sur ma chaîne. Ouais. Et ça peut me rapporter jusqu'à 10 € par 1000 clics. Et j'en ai à peu près 1000 clics par jour. Donc quelque part c'est intéressant. Je Ouais, dis ça, ça tu peux le mettre. Donc j'ai recontacté ce mec, je dis, tu peux me garantir 10 € par 1000 clics. Est-ce que c'est sûr? Ouais. Et non, parce que ça dépend des trucs, s'il y a de la musique, ou si on voit une marque quelque part, Ah d'accord. ou bla bla bla, il va te faire foutre, parce que ça me gêne pas. J'aime pas que tu cliques sur une vidéo et il y a un Ou tu type vois qui une marque s'annonce quelque pour avoir annoncé. Tu sais, moi, Si c'est toi t'en vite parles, réglé, où hein. tu vois une marque pour l'instant, sais si pas, tu hein. fais une vidéo comme ça, tu vois une marque. Si j'ai À moins que je fasse ça. présentation de cette machin-là, À moins que voilà ma Voilà. tradition, voilà, puis moi je où montre tu, ça. où et tu puis, éclaires un truc où il y a une marque dessus, pam, plus Voilà. payé. ouais, Donc voilà. ils peuvent se faire foutre. Hein. Non, faut pas non En plus plus. pour pourrir ma chaîne avec leur saloperie. Mais par contre aussi quelqu'un me vient et dit, voilà, moi je te donne là Marc, tu fais une petite vidéo, oui, bien sûr. Hein. Et si ça roule bien, on te donne d'autres pour que toi tu puisses donner à tes spectateurs. Voilà. Ce qu'ils m'ont dit. Ils m'ont dit si je ne sais pas combien de visiteurs il faut sur cette vidéo-là, s'il y en a assez de nombre de visiteurs, on t'envoie les paquets, tu peux les distribuer chez voilà. tes... Voilà. Oui, cool, on verra ce que ça donne. Et oui, c'est pas mal. Donc je suis tout à fait pour ça. Ouais. Mais la pub, si vraiment maintenant je gagne 10 € par jour avec mes vidéos, oui, je fous une pub dessus, pas de souci.
parce qu'en fin de compte, je roule pas assez lourd non plus. Non, non, bah, comme tout le monde, je pense. Voilà. Mais si c'est pas garanti, si c'est 3 euros par jour, ça m'a fait quoi 90 euros par mois, oui c'est pas mal aussi, mais non, ça ne les vaut pas quoi. Si ça m'a fait rire, mais disons 300 euros par mois de plus, oui. Oui, oui, je le fais. Ouais, mais là, bon, 10 euros. Mais voilà. Ça... Ici, ça va. Quand t'es à l'intérieur, tu vois bien, hein, franchement. Oui, si ça me vaut ce qu'il vaut, oui. Ah. Je pense que là, ça va. Oui, ou poster pour des gens qui te disent voilà, je te file ça, tu me fais une rétex, oui, ok. Et surtout une rétex neutre parce que moi je leur dis, mais moi je parle en français, hein, mes vidéos. Je ne sais pas si ça vous intéresse. Je dis non, non, justement, on aimerait bien prendre pied en France aussi, blablabla. Donc, Là, quelque part, il vaut mieux quand même parce que. oui, parce qu'ils vendent leurs produits partout. Hein. Bien sûr. True Night. Parce que là, on peut le rapprocher un peu. Oui, voilà. Comme ça, il va piquer à un moment donné. Peut-être déjà, non, pas encore. Et on met un peu de ça là. On va se faire un petit coup avant. On va faire un petit coup après.